So shall we start? First, we always start with valor. いつもバラから始めます。Gary always says if we start with valor, we are grounded and we can be more in harmony. いつもゲリーさんは何か始めるときはバラから始めて、バラから始めることによって地に足をつけてですね、またこのハーモニー、調和の中で行うことができるからです。Please pass around. And I can send you the link I will record. So you don't need to record if you like. So you can pay attention. You're recording right now? I'm recording, yes. You can hear my voice and I'm recording. Okay. Yeah. 今このスライドと一緒に声もレコードしてるので後で送る。Okay, so breathe in your valor. Please. And when we breathe in valor, we want our feet to be on the ground and not cross. Yeah. And just breathe. And we put it like on our shoulder. 肩につけて。Every time we like to take 3 breaths. 3回吸ってください。Konnichiwa. We start with valor. And it's good to always feel before and after, and how you feel after you smell. 常に吸う前と吸った後のどういう感情かっていうのを確認してください。Okay. So today I will talk about emotional wisdom with essential oils, but first I introduce to you who I am. 今日これからエモーショナルウィズダムについてお話をしますけど、まず最初に私がどんな人物なのかを自己紹介させていただきます。So I started with Young Living as a brand partner in 2014. ヤングリーブのブランドパートナーとして2010年に登録をし始めました。And for me, it was a New Year resolution. 私にとってはそれが新年の目標でした。So my team is called the Sensible Tribe, and I have 5 diamonds, 17 platinums, and 71 golds in my team. 私のチームはですね、センシティブルトライブと言いまして、私のグループには5人のダイヤモンドメンバー、17人のプラチナムメンバーと71名のゴールドの方がいらっしゃいます。But for me, I love to educate all of Young Living family. 私にとってはその自分のグループだけじゃなくて、ヤングリビングのファミリー皆さんにこうやって一緒に学ぶことができるのが好きです。My qualifications, just a little bit. So, like I said, I train coaches with emotional wisdom. 資格ですね、私が持っている。もちろんエモーショナルウィズダムについて、トレーニング、コーチをしますけども、こういったいろんな資格を持っています。And aromatherapy coach. I also do raindrop. アロマセラピーのコーチだったり、レインドロップもします。And life coach and Gene Keys is my favorite. ジンキー。Gene Keys, yeah. ライフコーチをしてますけど、ジンキーが一番私のお気に入りです。ジンキーですか。遺伝子なんだろう。遺伝子キーかな。Yes. So I like to share quotes to help us understand in a short way what we're doing. So knowing others is intelligence. Knowing yourself is true wisdom. Mastering others is strength. Mastering yourself is true power. So this is from the Tao Te Ching. 私は私たちが理解を深めることができるためにいろんな著名人の方の、クォートを使いますけども、これはですね、老子タオさんの言葉で、他人を知ることは知性であり、自分を知ることは真の知恵です。他人を支配することは強さであり、自分自身を支配することが真の力であるというメッセージになります。So what we're doing here with emotional wisdom is mastering ourselves, because part of the
biggest problem everyone has is why we feel so bad. Yeah? 大事なのは自分自身を、ちょっと言い方あれですけど支配することがとても重要になっていきます。See, we make decisions from our unconscious emotional body. Maybe you have heard how, or you experience, sometimes you think and think and think, but then when you say yes, you don't even think. You say, oh, what happened? Why? I was not thinking, I just said yes. You know. よく皆さんも経験したことあるかと思いますけども、よく考えずにその感情だけで行動を起こし、なんで考えなかったんだって後悔することがある、そういった経験があったかと思います。And actually, where we are in our lives and all that's happening in the world is all a collection of all the emotional decisions we all make individually. でも一番大事なのはやっぱりその何でも物事をですね、決めるときに感情体から私たちですね決断をしていますので、やっぱりそこをですね無意識な状態から感情体で決断をしていくことです。So to participate in the future of humanity, first we must master ourselves. でこういった、人類、私たち人間の中のそのコミュニティに入っていくときには、マスターセルフ、自分自身を、コントロールすることですね、が大事になってきます。And not so much control, Not much control. but awareness, consciousness. 意識を持つことですね。So emotional intelligence has three things: our ability to listen, our ability to communicate clearly, and our willingness to take responsibility for our own feelings. で、エモーショナルインテリジェンスですね。こちらには3つ主にありまして、1つは傾聴する能力、ヒアリングによく聞くということですね。あともう1つ、明確に伝える能力。そして自分の感情に責任を持とうとする意志になります。And so really many of us understand this quote. We try so hard to hide everything we're really feeling from the people that are closest to us. And when we bottle up these emotions, we're telling our body it's wrong to have natural reactions to life. Yeah. 皆さんもよく経験されたことがあるかもしれませんけども、最もですね、皆さんの身近な人たちには一番私たちが今どう感じているか思っているかっていうのを知ってもらう必要があると思うんですけども、なぜかそういう人たちにはですね、我慢して本当の気持ちっていうものを隠そうとしていることがあると思います。So let's talk about the different parts of our body that helps us to come to emotional intelligence. そしてですね、エモーショナルインテリジェンスについてこれから一緒に体のことも仕組みもですね学びながら学んでいきたいと思います。We start with mental because we are always thinking, and it's our thoughts that make us feel something bad. And in the mental, what we want to do is to recognize and understand why we're thinking the way we're thinking. でメンタルにまず最初に話をしていきますけども、なぜメンタルが大事かっていうと、今何が起こっているのか、今何を感じているのかっていうのを明確にしていくことが必要になってくるからです。So when we think that, we start to feel the emotional bodies where we are feeling things. So really feeling through it and not blocking. そして大事なのは、感情をブロックするんじゃなくて、しっかりとこうなんですかね、flow ね。フロー感情が流れるようにですね。And then we have our body. So the idea is that a lot of emotions are stuck in different parts of our body, in our organs, in our meridians, in the acupuncture points. そしてその感情はですね、体いろんな、臓器や含めていろんなところで感じることができます。ツボとかもそうですね。And the spiritual part is the intuition that we, the lessons that we learn, and the insights that we get when we pay attention to our emotions, because actually emotions are just messages for us. なので、まずスピリチュアルインテューションですね、直感ですね、直感が大事になってきます。こうやっていろんなことを学ぶときに、その直感によって私たちは、メッセージを受け取ることができます。
So just to reiterate, mental means we recognize and understand the emotional pattern. Physical means we're going to clear the cellular memory stored in our body. And then emotional, we identify and feel the feelings. And spiritual, we increase the awareness through the intuitive sense. で感情のその知恵ですね、エモーショナルウィズダムを得るということで、恐れではなくて愛に生きるって書いてありますけども、一つ目メンタルは、感情パターンを認識し理解する。そしてフィジカルは体に蓄積された細胞記憶をクリアにする。で感情は、感情を特定し感じる。スピリチュアルは直感的な洞察力で意識を高めるというふうに書いてあります。So why do we use essential oils? To us, it's the missing link because essential oils act as the bridge or the channel between our energy body and our physical body. じゃあなぜエッセンシャルオイルなのかなんですけども、エッセンシャルオイルは何をしてくれるかというと、私たちの、体とconnect. Connect, yeah. Connect Like a bridge. The bridge to the energy. The energy and the physical. エネルギーとその体をですね、つなげてくれる役割をしてくれるからです。So when the chemical compounds in the essential oils enter our cells, the receptor sites, they fit the receptor site like a key. でそしてエッセンシャルオイルに含まれる化合物ですねは、そのレセプターサイト、つまり鍵のようなものを通して細胞に入り込むことができます。And you know about some of the essential oil compounds we call phenols, sesquiterpenes, and monoterpenes. And the phenols will clean the receptor sites. And you know some phenols that are in thieves. Thieves clean our receptor sites. That's why we use it for immune system. What? Thieves? Okay. Yeah. そのエッセンシャルオイルの化合物の中でフェノールですとかセスキテルペン、モノテルペンって聞いたことがあるかと思いますけども、フェノールは受容体部位をきれいにしてくれます。シーブスもそうやってきれいにしてくれるんですね。Sesquiterpenes, the oils that are high in sesquiterpenes, I give you example of blends, is brain power. And so it will delete the bad info from the cellular memory. そしてセスキテルペンはですね、今、ブレインパワーという一つ例を挙げてくださいましたけども、細胞の記憶から悪い情報を消してくれます。And then we have the monoterpenes, so it restore or awaken the information in our DNA. And monoterpenes are like in many oils. Maybe like lavender is one example of a lot of monoterpenes. そしてモノテルペンですね、細胞の DNA の正しい情報を回復してくれる役割があるんですけども、本当にたくさんのオイルに入っています。例えばラベンダーにも入っています。If you have any questions, just raise your hand. 何か質問があれば Very casual here. So I learned from Dr. David Stewart, who wrote the book Chemistry of Essential Oils Made Simple. And I can read to you, but you can just, yeah. So the essential oil molecules can be balancing, rejuvenating, stimulating, energizing, calming, restoring, all right? Facilitating, cleansing, immunizing, detoxifying, mood elevating. You get the idea. It does a lot of things for us in our body, but he also says emotionally releasing and spiritually uplifting, and depending on which receptor sites they open, right? So the essential oil will go and find the frequencies of, like I said, where it's stored in our body. And it will then release the toxins and microbes and anything in that area that is not supposed to be there. And they have an intelligence. And they carry this life force that goes beyond chemistry. Let me just read it. Yeah. このデビッド・スチュワートさんからですね、学んだことですけども、
エッセンシャルオイルの分子はどの受容体部位を開くかによってまた、病気、毒素、微生物、ブロックされた感情といった形で私たちがその体の部位にですね、何を蓄えているかによってバランスを取ったり若返らせたり刺激したり活力を与えたり落ち着かせたり回復させたり促進したり浄化したり免疫力を高めたり解毒したり気分を高めたり癒したりまた、そういった体の作用だけで感情を解放したりですね精神的に高揚させたりとかですね、いろんなそのエッセンシャルオイルにはこういった知性があるというふうに、書いてありますのでエッセンシャルオイルには科学を超えた生命力がありエッセンシャルオイルの分子は人間の組織と驚くほど相性がいいそうです。Okay, so how to clear a pattern within us. And part of this, if we continue to practice this, we start to become aware of emotional patterns. Examples I can give you is somebody has an emotional pattern of rejection, which means they have experienced what they believe to be a lot of rejection in their lives, and now they have a belief that people reject them often. So even before people reject them, they will reject that person because they say, oh, I don't want to get hurt. I will reject that person before they reject us. That's a pattern. いろんなそのですね、私たち生活していく中でいろんな習慣であったりそのパターンっていうのがあるんですけども、一つの例としては、リジェクション拒否ですね、拒否のパターンに関してですけど、これは相手に拒否されるからっていうのであって、その相手に拒否されることによって自分が傷つくわけだから自分が拒否してしまうとか、そういったその感情のパターンがあります。So when we bring the lesson to our conscious awareness, you may have heard of a saying that says, once you are aware of some issue, your body actually starts to heal it. So even bringing it into conscious awareness is the first step, but also the most important step. 意識することによって私たちのその体でいろんな、そういったですね、感情のパターンによってですね、こう体に問題があった時そこを感じ取ってくれて、それをこう体の、細胞記憶からですね解放する助けをしてくれます。So once we feel that emotion and we really move through it, we are also putting the oil on the points, and we are clearing it from our stored physical body, and we move to the other side because there is a higher octave of every emotion. Higher octave, like music, from low to high. その、線とか臓器に蓄積された感情には、アラームポイントを通してアクセスすることができるんですね。で、それは、なんですかね、オイルが、こう高い周波数、なんか、音楽でいうと振り幅あるじゃないですか、音の振り幅。こう高いところから低いところまでをこうオイルがカバーしてくれて感情を解放してくれます。So that means we just have 5 simple steps. We identify the emotion, the pattern, and then we understand it. Because once we identify it, we can, oh yeah, I see why. And we go to the other side of the emotion, and then we learn the lesson. Because there is a way out that she proposes, which allows our brain to find some insights. And then with the oils, we're clearing and reprogramming. And then we release the pattern from the memory because we're inhaling the oils to do so. Yeah. そしたらそうですね、オイルはですね、その振動周波数を保持していることによって、感情パターンを解放してくれるんですけども、その感情パターンを解放する5つのポイントですね。一つがその感情と結びついているパターンをまず特定します。そしてそのパターンをまず理解するですね。そして状況を打開する方法を発見することによって、それをレッスンとして学びます。じゃあ体の細胞記憶のパターンを消去し再プログラム、これをオイルがしてくれるんですね。DNA を変化させてくれます。そして脳の大脳辺縁系にある記憶からパターンを解放してくれます。So I will go through 5 common emotions. こんにちは。
just in time to practice. And the 5 elements, we do it according to the seasons. So we have summer, late summer, fall, winter, and spring. 5つの感情要素とですね、アフォメーションになりますけども、1つが上からですね、夏、そしてレイトサマー、晩夏、秋、冬、そして春になります。So we start with summer. It's about the heart and the emotion here. So I just picked some common emotions. The emotion here is loneliness, and the other side is connectedness with all that is. まずじゃあ夏からですね、これハート、心になりますけども、一つの感情としてその、孤独があります。で、孤独の反対側は、つながることですね。はい。And summer, late summer, the emotion here is worry. And the other side is abundance. And the organ is the spleen. で、次晩夏、レイトサマーになりますけども、レイトサマーの、感情は、心配ですね。ウォーリー、心配になります。で、その心配の反対はアバンダンスで、満たされていることになりますね。で、臓器は、脾臓になります。So there's a lot more we can go deeper into this, but I just give you a very high level. So when we go into the fall, the emotion here is grief, and it's related to the lungs. And the other side of grief is happy. 次、秋になりますけども、秋は、グリーフ、悲しみになります。で、悲しみことがつながっている、臓器は肺になります。で、悲しみの反対側はハッピーですね、幸せになります。When we go to winter, related to water, it is our kidneys, and it is fear of the unknown. And the other side is knowingness. 冬ですね、水とつながってますけども、冬は、fear of the unknown、知らない、無知のこと、感情は無知ですね、知らないことになります。で、臓器は気道に腎臓になります。で、無知の反対は、知ること、知っている状態ですね。So when we get to spring, the emotion here is anger, and the other side of anger is laughter, and it's connected to our liver. 春になりますけども、春の感情は怒りになります。で、怒りの反対は、笑いですね。で、つながっているのは、春は、肝臓ですね。So just to tell you what oils we're using, we'll use white angelica on the heart point, and we are learning the lesson from loneliness. When we feel loneliness, what is our body trying to tell us? まず一つ目、ホワイトアンジェリカですね。心のツボに使っていきます。で、そうすることによって私たちは孤独から学びます。孤独の感情の時にどういった、what did you say? What we learn from feeling loneliness, because when we feel something, our body is trying to tell us something. 何か感情を感じた時に体がですね、私たちにこう何かその何ですかね、こういう状態だよということを知らせてくれます。So the affirmation here that we came to is, I go to a loving space so I can transmute my loneliness into connectedness with all that is. で、ここの孤独に関してのアファメーションは、愛に満ちた空間へ行くことになりますね。そうすることによって、孤独という感情をすべてのものとのつながりに変換をしていきます。And then we learn from worry using abundance on the esophagus point, and I'll show you where the points are later. そして、アバンダンスですね。こちらは、ウォーリー、心配事から学んでいきますけども、アバンダンスを食道のツボに使って学んでいきます。後で、場所に関してはですね、皆さんに後でお伝えいたします。And here we say, I go to the depths so I can shift from worry into abundance. Go to the depths ということで、深みに行くですかね。で、心配から豊かさへとシフトすることが大事になってきます。
And what do we learn from grief? So we use joy on the adenoid's point, and from grief we say change brings growth. So I can move from feeling grief into being happy. 次は悲しみから学びますけども、アデノイドにですね、ジョイを使って学んでいきます。そうすることによって私たちはですね、変化は成長をもたらしてくれるということ、そして悲しみを感じることから幸せになることができるということになることができます。And then learning from the fear of the unknown, we use Sacred Mountain on a pineal point. And the affirmation here is listen to your heart. So you can move from fear into knowingness. Fear of the unknown into knowingness. 次は未知の恐怖からですね、学んでいきますけども、ここで使うオイルはセークレットマウンテンになります。セークレットマウンテンを消化体に使います。自分の心にですね、自分の心の声に耳を傾けて、未知なるものへの恐れから知ることへと移行していきます。And then finally, anger. What does anger mean for us when we feel anger? And here I can give you an example because the affirmation is my direction is clear, so I can move away from anger into laughter. We use purification on the liver point. 次は怒りから学んでいきますけども、皆さん怒っている時ってどんな感情でしょうか。ここで大事なピューリフィケーションを使いますけど、ピューリフィケーションを肝臓に使うことで、私たちはその方向性がですね明確になっていき、その怒りっていう感情が、その笑いですね、はい、に移行していきます。はい。And so you don't really have to understand what the affirmations mean because you're speaking to your subconscious. And when you say my direction is clear and your thoughts say, what do you mean? Where am I going? What is the direction? Actually, we're asking you to become still and to just allow for whatever shows up because again, the essential oils will help bring your mind to clarity. 今のですね、全部説明した内容をクリアに理解する必要はありませんよと。オイルを使うことによって私たちはそのオイルが感情であったりまたその理解を助けてくれます。なので例えばじゃあ方向性を明確にするって言った時に、じゃあ自分の今の方向性は何なんだろうって考えすぎるのではなくて、落ち着いてオイルを使うことによってオイルがその方向性が何なのかっていうのをちゃんと導き出してくれます。And sometimes when we get angry, it's because something is in our way. We want to go this way and someone blocks us or traffic jam or something like that. When we tell ourselves our direction is clear, we are almost coming into an eagle eye perspective. You see the overall problem, and in your insight you can see, oh, actually I can go this way, if something is blocking you, and actually it may be also your intuition saying this is not the right way for you, so I will block it. But we always want to control, and we say no, we want to go this way. And if we come still and we look and we say, oh, actually this is better, and you go another way. Yeah. その怒りなんですけども、例えば私はこっちに行きたいって時にいろんなそれを邪魔するものが出てきます。例えば運転とかでも、ここにまっすぐ行きたくても渋滞とかで捕まってしまったりすることでいけないって怒ったりしますけども、そうじゃなくて上から見る俯瞰で見ることによってその自分の今置かれている状況をしっかりと把握してこうやっていけばいいんだっていうですねそういった解決策をオイルが与えてくれるので、そうやってこの怒りを解決していくことができます。Okay, so we start with loneliness. We go through the oils and I will show you how to use the worksheet that you have. I can also send a PDF. You can always print it out and write down. So if you want to write it down for any of these, you're fine. We will go through the loneliness and worry, grief, all of that. If there's one in particular you want to make sure you write down, go ahead. So again, the quote, we have all known the long loneliness, and we have learned that the only solution is love, and that love comes with community.
はい、今皆さんの手元にはワークシートですけど、こちら後で PDF でももちろん送ることができますし、なのでメモとかそこに書いていただいても大丈夫ですし、今からその、孤独でとか心配5つの、患者についてワークシートをやっていきます。でまず、こちらですね、私たちはみんな長い孤独を知っており、唯一の解決策は愛です。愛にはコミュニティが伴うことを学びますって書いてあります。And so, with all these, actually, I want to just say that the essential oils and Young Living lifestyle fits into so much of the solutions. 私は本当にこのヤングリビングのこのファミリー、コミュニティであったり、この活動自体はここに書いてあることにマッチするというふうに感じています。Okay, so how to clear loneliness? First, I will pass out the oil, white angelica. でまず孤独ですけども、じゃこれを孤独をどうやって解決するのか、皆さんにまずホワイトアンジェリカを回したいと思います。So we like to put it on our left palm, and the left side of our body is the receiving side. So we're opening up again, talking to our subconscious, saying we're receiving the oil. では、ホワイトアンジェリカ回しますけども、左の手のひらに垂らしてください。体の左側半分はですね、感情を受け取る、受容体の部分になります。And we are going to put on our heart point, and it is right here by the jaw, so it's on both sides. でハートのツボのところにつけていきますけども、顎のこの両サイドですね、ここに、はい、つけてください。And it is, we circle around 3 times clockwise, we put on the point. そして、手のひらに垂らしたですね、時計回りに3回やって、ハートの部分につけてください。And we always put on the crown of the head and the back of the head. で頭のてっぺんと、後ろですね。Yeah. And then we change, we put on the emotional points and the release point on the back. So there are 4 points. 左手をおでこで、リリース解放ポイントに、首の後ろですね、に手を当ててください。Now we smell the oil. そして香りを嗅いでください。And we feel loneliness. So close your eyes. And it's okay to feel loneliness now. We are in a safe space. Just notice where it comes up in you, how it feels. そして、目を閉じて、孤独の感情を感じてみてください。And when we exhale, we let that go. We don't hold on to it. そして、深呼吸するときにその感情を解放してください。So 3 breaths, feeling loneliness. 3回ですね、孤独を感じて、吐き出す。Just noticing where in our body. And every time we exhale, we let it go. And then after that, we go into the other side of the emotion, which is connectedness with all that is. So now inhale 3 times again. 3回も1回、深呼吸してください。Connectedness with all that is. でその時には、孤独の反対側ですね、みんなとつながっているんだという感情を感じてください。And we have all felt these emotions in our body before, so you can really just allow yourself to feel it, and it may be connected to different parts of your life. Every time you exhale, you let it go. And now, after 3 breaths, we say, I go to a loving space. So we still feel connectedness with all that is. I go to a loving space. で、書いているときに、私は皆さんとつながっているんだっていう感情を感じながら、私は、愛に満たされた空間へ行くんだっていうことですね。意識してください。So when you go to a loving space and you feel connectedness with all that is, you're teaching your body. Every time you feel loneliness, you are you immediately remember, oh, I can go to the other side, which is connectedness with all that is. そして、
孤独を感じるたびにですね、私はその孤独の反対側ですね、皆さんとつながっているんだっていう感情を感じることができるように、その体にそれを教えます。How does anybody feel? Okay. Yeah. So today I have some gifts to give away. So if anybody wants to share stories, tell me how you feel. I have a gift for you when you do. 今日は皆さんにお土産を持ってきてますので、感じたことであったりそういったことをシェアしてくれたらその方にプレゼントしたい。Yeah. So even if you know any of the emotions you feel connected to, like that's how your pattern, you can share a story. We welcome your feedback. 今日話している感情以外いろんな感情何の感情でも大丈夫ですし、皆さんのその経験から分かっちゃってくれたら嬉しいです。Anybody want to share on this one? Anybody? 早い。そうですね。まずそのロンリネスの時に、孤独の時に目の奥がすごいチカチカ痛くなってこめかみがぐわーっと痛くなったんですね。When she feel the loneliness inside of the like back eyes, she get hurts. Oh, yeah. で、その次の今度は愛を感じてもう一回3回ブレスした時には、すごい今度お腹にスーって降りてくるようなイメージが湧きました。When she tried to feel the love, how to say, 何が降りてくるかですかね。 The feeling. Yeah. Yeah, the feeling is going down to the bottom. And it's so calm down. Calm down. Yes. Oh, I love it. Yes, yes, yes. Thank you. Thank you. I will give the gifts out after, yeah, so we don't disrupt. Maybe we can share after the next one. Yeah. 次の後にまたシェアしたいです。 Okay. So now we're going to worry. 心配ですね。Yeah, this is late summer, and is this quote by Dale Carnegie. Our fatigue is often caused not by work, but by worry, frustration, and resentment. デール・カーネギーさんの言葉ですけども、私たちの疲労は仕事ではなく心配事やフラストレーション、憤りによって引き起こされます。Who resonates with this? これなんだ同意するよって方います？ Yeah. Okay. So how to clear worry? どうやって心配事をクリアにしていくのかですね。 We use abundance essential oil. アバンダンスを使っていきます。The esophagus point is about by the ribs here in the inside, and we can just reach in, or you can just hover your oil over. Abundance is a little red, so don't stain your clothes. And also in the book, sometimes there are hand points. So when we can't reach our body, there are hand points. Yeah. アバンダンスはですね、脾臓のポイントに使っていきますね。この辺り、なんでご説明難しいですけども、服にオイルがつかないようにこのポイントにつけるのが難しければ手のツボ、手にもですね、脾臓のポイントがありますので、そこにつけてください。Except esophagus doesn't have a hand point. There is no point in the hand. In the hand, no. But there's a point in the feet. Okay. Yeah. 手にはですね、脾臓のポイントなかったんですけど、足にはありますので。Yeah. So it also works when we just hover over the point. だからもうこのポイントカバーできるように塗っていただければ大丈夫です。If you want to know the feet point, let me show you. もし、足のツボですね、脾臓のツボを知りたい方がいれば今お見せします。And it is right by the big toe down here. 足の親指、右の足の親指のなんでしょう、付け根の下ぐらいですかね。Yeah.
膝を結ぶになります。Yeah. And you can do both sides. 両足ですね。She's a specialist of the feet massage. So this is very good for using feet. Yes. Okay, so I pass around abundance. じゃあバンダンスを回していきます。Where did Billy go? あ、sorry. It's coming. So it's here inside the chest. Yeah. 胸の奥の方ですね。And again, yeah, put it on the point and then put it on the crown of your head, back of the 同じ head. ですね。頭のツボに塗った後は頭の上と、後ろですね。And then forehead. And sometimes if you don't want to touch your forehead with the oil that may be hot, you can just put finger there or yeah. 次おでこですけども、おでこにもしあまりおでこがない場合は指でも大丈夫です。And then back of the neck. そして首の後ろですね。Now we yeah. 手を当てるのは右左は関係ないですか？Is there, It's okay. You can switch it up. Yeah. どちらでも大丈夫です。 Yes. So now we smell worry. We smell the oil and we feel worry. じゃあ、嗅いでいきますけども、心配についてですね、感じてください。So when you breathe it in, your whole body, you feel worry, you see where it comes up, you notice. そしてその心配についてですね、考えながら嗅ぐときにですね、どこからそれが来るのかっていうことが分かってくるかと思います。And you exhale, you let it go, you don't hold on to the story. そしてその心配事をですね、溜め込むのではなくて、解放してください。Do 3 deep breaths. しっかり3回ですね、深呼吸していきます。And then you move to the next 3 breaths is to feel abundance. でもう一回3回深呼吸しますけども、アバンダンスですね。次はなので、豊富さですとか、満たされている気持ちっていうものをですね、感じながら3回吸っていきます。And when you have felt abundance before in your life, just remember it. See what it feels like in your body, where it moves. で、今までですね、その満たされている気持ちっていうものをですね、覚えているものを思い起こしてください。And still feeling abundance, we tell ourselves, I go to the depths. そしてその満たされた気持ちをですね、感じながら、深みに行ってください。What does that mean? It means something different for everybody. But I go to the depths means you just go really deep into the feeling. この Go to the depths、その深みに行くっていうのは人によってですね、いろんな理解解釈があると思いますけども、意味としては本当にこう深く深くですね、なんですかね、落ちていく、そんな感じですね。And then after 3 breaths, you can just exhale, let it go, and come back to the present. そして、3回された後はですね、戻ってきてください。Who wants to share? はい。どうぞ。まず不安っていうのを感じながらアバンダンスとか、でもアバンダンスってそんな不安を解放するふうに学んだことがなかったので、本持ってるんですけど、そうだったんだって思ったのは一つの驚きでありがとうございましたっていうことと、The one thing that she wanted to share is she has that book, but she didn't. She haven't learned that the abundance can release the worry before. So it's good to know.
感じよ。この辺ですかね。なんかほっといたくなる。縮こまった感じがして。And when she feels a worry, like around here, felt tight, yeah. Tight. で、まあ、アバンダンスだからお金とか出てくるでも、まあ、あんまりこうでグッて塗ってその後も満たされたっていうのを感じた時にダイヤモンドリトリート見た時のすごいキラキラした方々のことがわーって出てきたりとか、そのオイルでつながっている人たちのことがわーって出てきて、急にふわーって急にこの痛みが増してふわーって抜けていく、ハッピーがわーって広がっていく感じがしました。So when she thought abundance, she thought money, but when she tried to release the worry, she remembered when she went to the diamond retreat, and then she met all the good leaders, best leaders, and those happiness. So it released the worry. Good, thank you. Were you in Cayman, Grand Cayman? Cayman, yes. I didn't meet you. Oh. I was there. Next time. Thank you for sharing. So when we worry, we feel this heaviness, and it's hard to see clearly and make decisions that will lead to more abundance. その心配事とか不安がある時ってこの辺にこうなんですかね、重たい気持ちになってきますよね。でそれを解放してくれる力はアバンダンスを持っています。And when we do this with the oil, we're teaching our brain that we can shift very quickly. We don't have to get stuck. で、オイルを使うことによってその、感情をですね、こう早くシフトすることを助けてくれます。Because when we're worrying, sometimes it's valid. There's something to worry about, but that worry should actually lead to some creative action. もちろんその人生の中でいろいろと不安なこと、悩み事、心配事ってありますけども、それは、そこから何かなんですかね、こうそれを解決するためにアクションを起こしていく必要があります。And when we lead to creative action, then the worry was a lesson, right? It teaches us something to do differently. で、それを解決するためにいろいろと考えたり、アイデアを浮かんでいて、それを解決していくっていうのは、解決した時にそれは私たちに与えられた試練であったりチャレンジ、そこから成長することができるってことをまた学ぶことができます。Okay, so now we go to the lungs, which is grief. We have all experienced grief. Every time there's change, we experience a certain loss of something in the past. But moving and staying in the present is about, learning how to learn from grief. はい、次は、肺ですね。で、悲しみについて学んでいきますけども、私たち人生の中で、誰かを失ったり、そういう悲しみっていうのは必ず、人生のつきものになってきますけども、そういった、悲しみから私たちは、何かを学んでいくことができます。So Rumi says, grief can be the garden of compassion. If you keep your heart open through everything, your pain can become your greatest ally in your life's search for love and wisdom. ルミさんの言葉ですが、悲しみは思いやりの庭になる。何事にも心を開いていれば、痛みは愛と知恵を求める人生の最大の味方になります。So grief, we use joy. このグリーフにはジョイを使います。And we put it on our adenoids. So adenoids is by our nose here. There's a little nubbin. Yeah, you can feel it. で、ジョイをアデノイド、この鼻のところですね、に使っていきます。And we pass it around. では、ジョイ回していきます。And if you have the book, you actually will see that every oil has many emotions. すべてのオイルですね、いろんな感情を持っています。And actually, when you use the same oil for the different emotions, you notice that the oil smells different.
で同じオイルでも違った感情に使うとまた違った香り、違った感じ方をします。Because actually our mind is focusing on a different frequency of emotion, the oil different frequency comes through. なぜならそのオイルを使うときに脳がですね、その感情によって違う働き方をするので、その時々で、同じオイルでも嗅ぐと香りのまた捉え方が変わってきます。So we circle around 3 times clockwise. We put it on our adenoids. では時計回りに3回、やっていただいた後、アデノイドにですね、つけていきます。Put it on the crown of our head, the back of our head. そしててっぺんと後ろですね、頭の。And then emotional point and back of neck. ここと首の後ろになります。And we inhale 3 times, grief. 3回吸っていただいて。And sometimes we feel like tears want to come out when we feel something very heavy. And I invite you to just allow it if it does. 時々ですね、とても深い悲しみを思い出すとですね、涙を流すことがあるかもしれませんけども、我慢せずにその時は流してください。But every time we exhale, we let it go gently, without pushing, without repressing. 無理やりではなくて、優しくその悲しみの感情を解放してください。And we move from grief to happy. And we are learning to let go, and we find some happiness within us. そして悲しみの感情からですね、幸せの感情を見つけるとき、私たちはその見つけ方っていうのをですね、この、行動を通して学んでいきます。So 3 deep breaths, and notice what happiness means to your body. Where do you feel it? And we've all felt happiness in our life, so we know how to feel happy. そしてその幸せの感情についてですね、何が皆さんにとって幸せなのかっていうことをよく思い起こして学んでいただければと思います。But also, even when we feel happy, when we exhale, we still let that go because we don't hold on to whatever it is. So you let the happiness go. で、その吸ってる時ですね、その幸せの感情も同じように一緒に吐き出してください。And still feeling happy, we say change brings growth. そして、今感じていただきたいのは、変化ですね。変化は皆さんに成長をもたらすということをぜひ感じてください。Change brings growth. And change brings growth, so we can transmute grief into feeling happy. その変化は成長をもたらすっていうのは意味は、悲しみは、幸せに変えることができるということですね。And then you take your time. Whenever you feel complete, you come back. ぜひ皆さんそれぞれ自分の時間をかけていただいて、終わりましたら戻ってきてください。Who wants to share? Please. 悲しみを感じるときに、私は3年前に母が亡くなったんですね、病気で。その悲しみがやっぱり出てきて。でも、その後、もう一度3回呼吸をしたとき、すごく愛されてるっていう気持ちが降りてきて、すごく温かい気持ちになりました。When she felt the grief, she remembered that she lost her mom 3 years ago. But when she tried to be happy, she felt the love from her mom. Yes. Yeah. And then when we tell ourselves change brings growth, maybe your mom teaching you something. この変化が成長をもたらすっていうことですけども、本当にそのお母様がひろみさんにその成長の機会を与えてくれていることだと思います。
Thank you for sharing. Mm. So many of us have fear of the unknown. Fear of the unknown is about the future. And many problems can be solved if we just focus on the present moment and not worry about the future. その未知ですね、知らないことに関してですけども、それは未来になってくると思います。未来のことは私は分かりません。ただ未来のことを心配するんじゃなくて、今ですね、現時点で起きている問題にしっかりとフォーカスすることによって、未来へと私は進んでいくことができます。So Alan Watts says, by replacing fear of the unknown with curiosity, we open ourselves up to an infinite stream of possibility. We can let fear rule our lives, or we can become childlike with curiosity, pushing our boundaries, leaping out of our comfort zones, and accepting what life puts before us. アラン・ワッツさんの言葉です。未知なるものへの恐れを好奇心に置き換えることで、私たちは無限の可能性の流れへと自分自身を開くことができます。恐怖に人生を支配させることもできるし、好奇心を持って子供のようになり、自分の境界線を押し広げ、快適ゾーンから飛び出し、現実を受け入れることもできます。And so with curiosity, we are inviting, what's next? What's next? And with that curiosity, that infinite stream of possibility, we may not know the outcome, but we have a knowingness that this is the way I will go, and because my curiosity is leading me this way. I may be curious about this option, but I'm not curious about that. So you have many options in life, and there's one side that say, oh, I wonder what will happen if I do this. But this side, you're like, oh, no, I don't wonder at all. So allow your curiosity to lead you. その先がわからないっていう心配をですね、好奇心に変えることによって、その好奇心によってですね、なんですかね、ポジティブにいろんなその直面した問題に取り組むことができます。こうやったらどうなるかなって心配じゃなくて、こうやったらどうなるのかなっていうその楽しみにですね、考え方を置き換えることが大事になります。Okay, so we use Sacred Mountain for fear. Sacred Mountain を使っていきます。And the pineal is right in the back of the head. 消化体ですね。頭の後ろの方ですね。Yeah, almost like when we put our hand on the back there, it's like the pineal. And listen to your heart. That's the curiosity. Your heart is childlike, and it can lead you. 自分の心に聞いてください。自分の心に聞くと、その好奇心、気持ちです。それを教えてくれます。So we circle it around 3 times clockwise. We put it in the back, the pineal. はい、では3回時計回りしていただいた後、この消化体の部分ですね、頭の後ろの方。And I like to put oils in my hair because it's like my diffuser. オイルを髪の毛につけるのが好きです。髪の毛がディフューザー代わりになってくれます。So crown of the head, back of the head, emotional points on the forehead, and release points in the back of the neck. And we start to breathe, and now you breathe into this fear of the unknown. Fear is mostly what we feel heavy, we feel scared, yeah? So just allow yourself to feel it. で、なんですかね、先がわからないとその恐怖ですね、恐れがあると思いますけども、それをまず一回感じてみてください。And again, every time you exhale, you just let it go. You don't hold on to it. で、吸った後ですね、それを恐怖、知らないっていう恐れを吐き出してください。
after your third breath, and you let it go, you can move to the other side, which is knowingness. では3回スタートですね。その恐れを吐き出していただいて、反対側ですね。知っているという気持ちですね。knowingness. And what is knowingness for you? You have felt it in your life before when you were very sure of something, this sense of knowingness that comes from your heart. この knowingness の意味ですけども、皆さん自身がですね、確信していることっていうのをぜひ思いを出してください。その確信しているというその思い、感情が knowingness になってきます。And still feeling knowingness, we say, listen to your heart. そして皆さんの心に聞くことが大事になってきます。So we're telling ourselves to listen to your heart. 自分自身に言い聞かせてください。自分の心に耳を傾けるですね。So just take your time and come back to the present when you're ready. 皆さん時間を取っていただいて。Anybody want to share how you feel? 分かち合いたい方、どうですか？まあみんなそうだと思いますけど、なんか先がわからないと思うとなんかすごいどうしようと思ってるそういう怖がりの気持ちがすごい中に溢れてきて、やっぱりこの辺となんか頭のこの辺もなんかすごい痛くなっちゃって、最近私もずっとそうですけど、子供の成長とか自分のキャリアとかもちょっと心配で先が全然見えなくて、それも全部入ってきてるから、でやっぱり健康でいるし、いろんなものもできるという自信が次に感じて、でなんかほっとしてるみたいなそういう感じがするんですけど、やっぱり最初のエモーションがすごい強くて、でこのエッセンシャルオイル、セクレットマウンテンの前にも結構使ったことあるんですけど、今この匂いしてる、なんか全然違う、入ってきてるから、なんかすごい甘くこの匂いがしているから、それがなんかこの匂いでなんか元気つけられてるみたいな感じ。ありがとうございます。So when she think about the future, she feels the fear because she doesn't know what's going on in the future, what about her kids or her business and everything. But and then when she feels fear, her head and right here feels kind of heavy. But because she knows that she's now healthy, and then she have a confidence to overcome this situation. So now, before, she used to use the sacred mountain, and she knew the smell of the sacred mountain before, but now she feels the smells of sacred mountain is kind of sweet and kind of feels different. Different, yeah. Me too. Yeah. I saw it's different smell before Yeah, this before time. Yes. Yes, that's It very. was. Yeah. I was surprised abundance as well. Smell different, right? Yeah. Smells so different. So when we say oil goes with intention, that's what we mean. The different smell you smell is because you have a different intention now. I was so surprised Yeah. because I use all of them every time diffusing like a rolling
So every single voice is like smells. So do I know this voice? Why this smells so good? Yes. Yeah. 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 前にも使ったことがあるのに今回こう捉え方感じ方が違うことによって香りが違うっていうことすごく驚いています。Yes, thank you. Thank you for sharing. Okay. So last one is anger. 最後怒りですね。 So Stephen Hawking says, people won't have time for you if you're always angry or complaining. ホーキン博士の言葉ですけども、いつも怒っていたり不平不満ばかりをですね言っていると、人はあなたのために時間を割いてくれなくなります。But we learned earlier that every emotion has a reason and a lesson. すべての感情にはですね意味があって、レッスンを学ぶことができます。So if you go home with any message today, this message is the most important. 今日このセミナーからですねいろんなことを学ぶと思いますけども、このメッセージが一番重要になってきます。This message I'm going to say is don't repress your feelings, because if you say people won't have time for you if you're always angry or complaining, then when you feel angry you say, oh, I better don't feel angry. But my message is the anger has a reason and a lesson. So when you use your oil and you feel the anger, then you move to the other side. You start to learn the lesson. You don't push it down. When you push it down is when you get problems, you get disease, you get illness. 一番大事なのはですね、怒らないようにするのではなくて、怒ってもいいんですから、その怒った感情を、その反対側の感情に変換していくってことが大事になってきます。We know that the science has proven that up to 80% of chronic illness is from emotional issues. そしてすでに研究の結果分かっていますけども、病気の 80% は、その感情から来ます。And we only have one man here. 男性一人しかいませんけども。And women are more emotional. And in this book, there are over 300 emotions. But Carolyn Mine, she worked with thousands of clients. She said, many men, the only 2 emotions. Are you serious? 女性の方がその感情っていうのは感じやすいですけども、全部で300? Over 300, yeah. 300個以上の感情が存在しますけども、男性は2つしかないです。A very general statement. Not all men, many men. Yeah? Okay. Anger and sex. 男性は全員じゃないですね。ただジェネラルに言ってですけども、その怒りとその性ですね、セックス、この2つしか感情がない。So anger, we want to help our husbands or boyfriends or men friends try to feel their anger to learn a lesson, to inform them, what is it, why are you so angry? There's something, you can find a different way, or but we don't have to try to coach them or anything. We just diffuse purification. Yeah. 旦那さんでも彼氏でもいいんですけども、その男性の方が怒った時にできることはですかね、その怒りを解放する導くのではなくてもピューリフィケーションディフューズしてくれればそれ大丈夫です。And when we use it on ourselves, with the intention of also supporting the person in front of us, maybe they don't want to do it, or they're not ready, you can just do it on yourself, but the person beside you also feel, because we're energetic bodies, yeah? でその怒ってる方にそれをさせるのって難しいと思うので、その時は自分で、今からやることをやっていただければ、その周りの方はですね、つながっているのでそれを感じ取ってくれます。So I'll give you a short story. When I first started using Young Living, most of us start with a physical problem, right? And yeah.
最初に私がヤングリビングを始めた時ですね、皆さんもそうかもしれませんけども、その身体的な、プロブレム問題があって、オイルを使う方っていう方もいらっしゃったかもしれません。So for me, it was my face, and I had acne. 私の場合は、顔ですね、ニキビの問題がありました。So I use oil, jojoba oil, and I use purification, and I use frankincense. で、ホホバオイルとフランキンセンスとピューリフィケーションを、使いました。And I didn't know it's good for my emotions. で、それがニキビのために使ったので、感情のためにいいっていうことは知らなかったんですね、最初。So my children were young children, and I always angry. 子供がいますけども、子供たちはいつも怒っていました。But after I use on my face every day, every night, right? I find myself, oh, I'm calm. I'm not so angry. And I was living in California, and every time I'm driving, I honk, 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 honk. Now I'm so calm. I don't get so angry. で、ニキビのためにオイルを使ってましたけども、ある時、自分がそのね、子供たちちっちゃいと大変だったりして怒ることも多かったり、またドライブして運転中怒ることも多かったんですけども、気づいたらその怒りがなくですね、落ち着いている自分っていうことに気づきました。So I think my intuition helped me pick out the oil for my face, but also it helped my emotions. Yeah. その直感がですね、ニキビのためにこのオイルを選ぶっていうことをしてくれましたけども、ニキビのためだけじゃなくてその感情にもいいってことをですね、直感が教えてくれました。So we use purification for anger. We use it on our liver point. The other side is laughter. So you think of anger as a explosion, a negative explosion. So the other side, what is a positive explosion? Laughter. はい、そしたら、怒りですけども、ピューリフィケーションオイルを使っていきまして、肺ですね、リバーに使っていきます。で、怒りの感情っていうのは爆発しがちですけども、その、反対側ですね、ラフターのエクスプロージョンの爆発っていうところにですね、感情を持っていきます。So for the liver point, it's on the nipple. So that's why it makes us laugh, you know. But when we are in a group, we like to use it on our hands because, you know. At home, you can use. At home you can use, yes. So the liver is by the little finger side on both sides. 肺のツボなんですけども、ごめんなさい、リバーですね、肝臓ですね、肝臓のツボなんですけども、乳首の上なんですって。はい、なのでグループでやるときは手のここにやってください。家で一人いるときですね。はい。Some of these points are on both sides of the body. So both sides of the body, yeah. Even though we only have one. Up with the breast or under? This one, nipple. Nipple. Yeah. Just Yeah. Yes. なので今日は手のツボですね。Yeah. So on the yeah, the liver meridian runs right through. Sorry, was runs through. The liver meridian, acupuncture meridian. まあでも肝臓のツボがですね、こう乳首のここ。Acupuncture meridian. Even we heard them start laughing. Yes, even just talking about it, you start laughing. Anyway, the point is about here, on both sides of the hand, and the little finger side like here. Yeah? Okay? So you just do this, it's okay. Yeah? So we pass purification. ピューリフィケーション回していきます。Thank you. Some oil?
So go ahead and circle it around 3 times clockwise. And just touch the point because there's already oil there, just to acknowledge it. Ah, yes! Yeah. これで怒りが笑いに Okay, close your eyes. 全然怒ってない。悲しかったんですよ。第二感情とかでね、よかった And then top of the head, back of the head, the forehead, and the neck. こうやってこう首の後ろですね And now when we inhale, 3 deep breaths, but you inhale and you feel anger. Allow it to come through, allow it to move in your body, you feel it deeply. で、吸い込むときにその怒りの感情を感じてください And then when you exhale, you let it go. そして吐き出すときにその怒りの感情も解放してください Inhale again, feeling the anger. After the 3rd breath, we're going to feel the other side, which is laughter. So you can imagine yourself laughing, any memories of times when you laugh a lot, just let that emotion come through you. で怒りの反対側は、笑いになりますので、笑った思い出とかそういったものを思い出してみてください You can even allow yourself to smile if it makes you smile. Just feel it deeply. ぜひ笑顔になっていただいて大丈夫です And then still with that feeling inside you, say, my direction is clear. そして、声を変えるときですね私の方向性は明確だっていうことをぜひ思ってください My direction is clear, so I can learn from my anger and feel into laughter. So take your time, come back to the present. You want to share? 物事をはっきり言わない人に対してイライラしていて笑ってる時は大好きな紅茶を思い出したら顔がにやけてしまいました。紅茶はい。when she feels anger, she remembers the people who doesn't say like things clearly. But when she feels laughter, she remembers that she loves teas. So she remembers tea and it makes happy. Yes. Anybody else want to share? Ah, yes. 最初怒ってる時の感情の時は右に傾いたからめちゃくちゃ現実を見てるんだなと思ったんです。で次の3回で今度左に体が触れたのであ宇宙意識につながれたんだなって思いました。When she thought about anger, her body was leaning onto the right side. And then when she, after the 3rd breath, her body leaned to the left side. So she thought her conscious is connected to the universe. Beautiful, yes. Yeah. So I gave you a tour of some of the emotions that we can use the oils, and I like to use the worksheet, and every time I have
problem. I look in the emotions, and it helps me. And we move through all that, and what we do is then we test ourselves to see, oh, if there's one that feels like, oh, I need to work on this, then we ask, muscle testing, how many weeks, how many times a day, and we have to move through it, practice until we feel better. 今日このようにですね、5つの、オイル、感情についてツアーをさせていただきましたけども、本当にこれは私たち自身のそのテストみたいな感じですよね。なのでマッスルテスト、その筋肉のテストみたいに、その自分の筋肉がどう、動くのか作られるのかっていうのをいろいろ実験をしながらやっていきますけども、このツアーもその私たちの感情に対してのその実験になっていきます。筋肉反射テストのこと今聞いたんで手でこうやってやってたから。So like a reaction test? Yes. So that is beyond the scope of today's class, but I can show you to test ourselves or to test others. There are many different ways. Some people like to use this way, which is an easy way to teach. Some people like to, they stand up and they ask a question. So if you find out what is the yes and the no. So easy way to say yes is you say your name. My name is Li Yan, and I move forward. Right? My name is Emma. No, my name is not Emma. Right? So I know my yes is forward, my no is. So then I say, okay, maybe I want to work on loneliness, and I say, I am going to work on loneliness for 1 week, help to clear the pattern. You have to ask the question very short question. Working on loneliness for 1 week will help to clear it from my system. And I wait and it's forward, and for 2 weeks. And it's forward, right? So you go until it says no, then you narrow it down. How many days you have to test. Yeah. This one is also you try to hold it, and it doesn't go through if it's a yes, and it goes through if it's a no. Then you just test. Yeah. いくつかそういうイエスはテストがあります。で、そのやり方がありまして、例えば今この指をこう輪っかが抜けた場合がイエス。Yes is you cannot go through. Yeah, strong. 抜けない場合がイエスで、これが抜けた場合はノーとかですね、その体の反応でそのイエスを見ることができるテストなどがあります。Okay, so I want to leave some time for questions if you have any questions. But I also want to tell you that this book is in English, but there are many translations. She has translated it to Malay and to even Spanish and even other languages. But she wants to ask if there's any interest in Japan, she will translate it to Japanese. Yeah. So, And Mongolian, yeah. If there is demand, she says minimum of so many copies. I will tell you. Go ahead. この後いろんな、質疑応答とかしていきたいと思いますけども、まずこの本ですね、彼女いろんな言語に、翻訳をしていますけども、まだ日本語がなくて、ただ日本語で、読みたいっていう興味がある方が多ければ日本語にも翻訳したいというふうに彼女は思っているそうです。So I just checked. She said 150 minimum copies. Then she will translate. Yeah. 150? 150. 150部、印刷がミニマム、その最低限の数になりますけども、それ以上、印刷買うっていう人がいれば日本語で翻訳する。150だけでいいんですか？ Only 150, right? So yeah. So if let's say a group say I want and it's 150, then she said okay, I will translate. Okay. Yeah. もし例えばグループで150人以上の方が欲しいっていうことであれば日本語で翻訳してください。日本人で150人だったら集まるんじゃないですか？日本人でしょ？そうです。要は日本語で、はい。これね、英語しかないからねって言われてて、英語でこの間、今年か、
そうなんですね。英語にそうこれそうだからどうやってどうしようかな。She bought it in English one Yes. before in this year. Hard So to understand. 難しいですか、英語だとちょっと。読んでる日本語でもちょっとなってたら、さらにそう読む暇が全くすべての本に対してない。ジャパニーズの。She doesn't have time right now. Yeah. It's busy. Of course, yes. But thank you for coming. It's so busy. こちらこそありがとう。So anyway, I want to give you my connection. If you want to check out my website, I have some courses with Carolyn Mine, and you look under courses and you can see we teach. Yeah. あとインスタグラムとか、SNS とかですね、彼女のページになりますので、ぜひつながっていただける方はお願いします。あとそのキャロラインさんのコーチなども彼女をしてますので、興味があればご連絡ください。And of course, if you want me to have presentation for your team, I'm always available. So I'm happy. You can always contact me. So you can share the slides to. I can share the slides. I can share the PDF. Yeah, maybe I send it to you, and you can send it to them. Okay, Yeah. sure. Okay. Yeah. And I'll send it. リクエストがあればこういったスライドとかも全部シェアしますので。お願いします。Hi. Yes. Yes. Yeah. And anyway, any questions? 何か質問とかありますか？ As you can say before, like anger, and we using essential oils. Mostly we're feeling so calm, Yes. and I think it's true because it's happened to me. Yeah. And I'm the only one really calm in my house. Yeah. I have 2 kids and a husband. They are not normal, like so loudly speaking, laughing, and they are not fighting, but they are speak so loudly, and I am still calm. When my friends or my family or other cousins and visit my home, their loudness give them anger, like why quiet, I headache, then why you so calm? So I think it's essentially it's helped me so much. Yeah. Thank you. Yes. エマさんのお宅ではですね、エマさんが一番こう静かで落ち着いていて、旦那さんと子供たちがとてもうるさいみたいですね。別に怒ってるわけではないけどもうるさくて、で友達とかが家に来るとなんでそんなに大きいのっていうことで周りがそのうるささに怒ってしまうぐらいうるさい。だから本当にやっぱオイルが私のことをこうやっていつも怒らないようにサポートしてくれてるんだなっていうストーリーですね。Anger is turned to love, and it's really other people watching them. It's noisy, like loudly, but in my eyes, they're making some comedy or there's like give me so much memories. So they are like funny faces and funny noises and give me so much laugh and memories. This moment is never happened again. So I want to keep these memories. So other people they're so annoying, like keep quiet or something like that. So they have to learn to laugh and life. Yeah. 他の人から見るとそのうるさいっていうのがなんですかね、こううるささがこう怒りに変わってくるんですけども、でもエマさんからするとそのうるさいような様子もそのコメディみたいな感じで、その怒るっていう感情ではなくてそれがこう笑うっていう感情に変わっていく。はい。それじゃあ最初の季節のところ、夏晩夏とかシーズンそうシーズンのところ、そこってちょっと私が聞き逃しちゃったのかもしれないけど、これは本当の季節ですか、それともこれのような気持ちなの？The seasons, is it like a real season like timing or just feeling?
Yes, so it is the seasons, um, but the feeling is not always only in that season. Yeah, that's true. Yeah, but it's a connection. うん Mm. じゃあ夏は怒りやすいとかなんとかしやすいとかそういう Mm. 感情にちょっと持ってかれやすいとかなんだっけ So like yes, like in 孤独感 the summer, you how to say, easy to feel loneliness in summer or It depends on, of course, everybody. Mhm. But one way you can look at it is summer is hot fire, heat, right? Mhm. So fire is the heart. And what are the common emotions of the heart? And one of the common emotions is loneliness. Mm. Another way to look at it is sometimes it's when, I don't know if you agree, it's when there's so many people around you, a lot of activity, that you feel the most lonely. It's like, you know, I see. there are many analogies, many stories we can make around it. Yeah. 大勢の中の孤独みたいなそうですね。特に夏、なんですかね、やっぱ暑いじゃないですか。で、その暑さっていうのはそのハートっていうところで、ハートで一番共通の感情というのが、孤独になってきます。で、その夏っていうのはやっぱそのアクティビティ、活動が多くて、で、なんですかね、活動が多いってことは周りにいろんな人たちがいて、そのいろんな人たちの中にいると一番その孤独を感じやすいっていうところでのこの、季節、夏になりますね。はい。Mm. Sorry. Go ahead, go ahead. I was thinking like summer because it's summer is like all the people is taking vacations. So we are here in other country. Now family is like they're like all Yes. together. So I feel so lonely. It's like missing them. So I think it's like Yes. like It's for true. us, for me, like yes, it's true. Like I miss my family. This year I want to go to Mongolia, so I feel a little bit of loneliness. Even my family is here, like husband, kids, but my friends and my brothers, sisters, they're like, we are going to countryside, yay! Like oh, I wasn't there. Yes. So sometimes when we have celebration, like summer feels like celebration. But you will see like Mother's Day, Father's Day, all of that. Then you have another part that says, I know many people are celebrating today, but I also know many of you are suffering from the loneliness because you see other people celebrating. You know? Yeah. エマさんの感情としてはその夏ってやっぱりこのバケーションの季節じゃないですか。ってなると、特に日本も皆さんお盆で、実家に帰ったりとかすると思うんですけども、その家族とのつながりがあると思うんですが、やっぱりモンゴルに今年は帰ることができないので、やっぱりその家族に会えないっていうところでのその周りは皆さんこう家族で楽しそうだけど自分は会えないっていう孤独っていうのを感じている。So, and we can go around the wheel. So, like late summer, let's say farmers, yeah, you are entering a period of harvest, but you worry that this is the last part of growth for the summer crop, yeah. You hope you have abundance of the harvest. So it's connected to the cycle of the season. で、バンカーですね、レイトサマーは借り入れ時になりますので、最後ちゃんと、収穫できるのかなっていうそういった心配事っていうところや、なのでそういったところがその季節とつながってくるっていうところですね。And then when the fall comes, you have to harvest everything. You can also connect it to the grief because it's change. You miss the summer. Summer was so bright, so sunny, but fall you have to kill all your plants. There's a grief, you know. I see. And it's connected to the lungs, which is the metal. Yeah, but you should be happy because you have all your harvest, you know. で、秋ですね、同じく農家で例えると、無事に収穫がいった
後ですね、やっぱりこうもう、実りがもうなくなるのでちょっと寂しい気持ちになりますけども、でも逆に捉えるとしっかりと収穫ができたっていうその喜びにもつながります。 And then you come to winter. Winter is scary because, of course, you think about many thousands of years ago, winter is so cold, so dark. Is spring gonna come? We don't know. It's fear of the unknown, the future. When is it gonna come? When will we have food again? When will the sun come out? So it's connected with the water, with our kidneys. The kidneys is where we store our fear. Yeah. そして冬ですね、今はちょっとあれですけど、昔では冬って、とても寒くて、雪が降って、なんですかね、こう春って本当に来るのかなとか、いつその、ご飯に食物にありつけるのかなとか、そういう将来が見えない不安っていうところが、大きかったので、その fear of the unknown ですね、未来がわからない、予測できない不安っていうのが、冬になってきます。And then finally we have spring. Spring is here and we're happy and we laugh and we grow so much. But this is also when some people are so angry because they see other people so happy. But mostly it's because they are not making the choices for themselves. They are not letting their heart lead them. The people who are angry are mostly because they are not respecting their own needs or wants. They feel a victim to others. Oh, I cannot do that because something, because my boss don't let me, or I cannot do that because my wife doesn't let me. You know, they feel angry. Yeah. そして春ですね。春はやっぱりこう冬から明けて、幸せな気持ちになります。ただその周りが幸せになることで自分が、なぜ自分が幸せじゃないんだろうっていうようなその怒りにも感じやすい季節になります。で、その怒りっていうのは、主にその被害者意識ですね。そういったところから、来ますので、その、怒りの感情を、逆に解放してその幸せになるっていうところをですね、意識していただいたのがこのスプリング春になります。You're welcome. Yeah, this is like acupuncture knowledge. Yeah. This is acupuncture knowledge. Yes. So it leads to acupuncture. Yeah, yeah. What they call acupuncture. その鍼灸につながってくる知識みたいですね。あ、すみません。じゃあどうぞ。シェアリングの質問でもいいんですか？はい。いや全然多分。So she can ask anything, right? About sharing. Yes, yes, yes. あ、いいですか？まず最初にあのことであって、まあ生きるのことであってされたけど、いつからこうシェアリングされるようになって、なぜシェアリングを始めるきっかけになったのかっていうのが一つ目。ちょっと何個かあるんですけど、はい。はい。じゃあいいですか、まず一つ。はい。The first question is like, when you started living because of your skin, right? But what was the reason for you start sharing? She wants to know what's the reason. Yeah. One question? いっぱいいろいろ何個かあとあるけど、まず1個だけ。はい。 Okay, okay. わかります。So I bought my premium starter kit November 30th, 2013, and before that I was using essential oils from different company. Yeah. 2013年の11月に、プレミアムスターターキットを購入しました。で、それ以前は別の会社のエッセンシャルオイルを使ってました。In fact, I started using essential oils when I was 18 years old, and I had many books that tell me about the power of essential oils, and always my question was, why does it not do what the book says it will do? 18歳の頃からエッセンシャルオイルを使っていたので、いろんな本をですね見ながらそのエッセンシャルオイルの力、エッセンシャルオイルが何をしてくれるのかっていうのを本を読んで学んでいたんですけども、その書かれていることを、使っても、体感がなかった。それがなんでなんだろうってことを思ってました。
So I try many different essential oils from I want to look for good quality. So I try many different kinds from the Whole Foods, from different brands. And we have many food allergies in my house. So I go back to school to study nutrition. でなのでその本に書かれたことをちゃんと体感できるようにいろんな会社のエッセンシャルオイルを試しました。であとはその家族で、アレルギー食物アレルギーの家族がいたので、ホールフードいろんな会社のホールフードを試したりとかいろんなことをしたそうです。So at nutrition school, we learn about herbs and aromatherapy, and there was someone there with a different company, and I buy many oils from her. でその時に栄養についても学ぶため学校に行ったりして、でアロマセラピーも、ヤングリビングとは別の会社のオイルを使って学びました。So I was already using the oils and no impact. なので、以前から、オイルについて使っていたのであまりインパクトそのなんですかね、ハルセまあインパクトはありませんでした。ありません。So and so my friend, our children go to the same school. She had a booth at a fall craft fair. Fall, like a fall craft fair. So I walk up to her. She has Young Living. I say, what is the difference with Young Living and other oils? Because I use so many oils, nothing happened. Right? 子供の、学校のママ友がですね、ヤングリビングを使っていて、で彼女がその、クラフトフェアですね、をやった時にそこに行って、ヤングリビングのオイルと他の会社のオイルの違いって何なのっていう質問をしました。So she told me about Sea to Seal and Young Living Farms, about the community, the Young Living family, and of course I smelled the oils, and I really was attracted to the quality and the Sea to Seal. でそのフェアで彼女のお友達から聞いたのはヤングリビングのそのシードトゥーシールであったり、またヤングリビングファミリーのそのコミュニティであったり、そういった話を聞いた中で、ヤングリビングのエッセンシャルのその質ですねに感銘を受けて、とても魅力を感じて、then you try to use it. Yeah, then that was in the fall, but I bought at the sale. The Black Friday, November 30th, yeah. I see. Yeah. So November 30th, I try, and because I've used essential oils so many years, I knew immediately, my body knew immediately. It's like, oh, this is good. And it was also travel time, and I use it on my children, and we have good results. So by December, she checked in with me. She said, how are you? And how do you like the oils? And I said, I love it. You have to tell me about the business. So she never said anything to me, but because I just graduated from nutrition school, I was looking for something to help support my nutrition coaching, and I wanted something natural, and this helped my family, and so by January 1st I said, okay, I'm gonna do this. So your friend didn't tell you about the business? No. But you knew that this has the I knew, system? Yes, she already, I can tell because she is doing the business. I see. Yeah. Got it. そうで、その彼女から、エッセンシャルオイルのことを学んでエッセンシャルオイルを試して、で、ブラックフライデーですね、11月に買って、で、その時にはお友達はビジネスについて教えてくれなかったんですけども、彼女がそのヤングリビングのオイルを使ってビジネスをしていることは知っていたので、彼女からそのお友達にどうやってビジネスをやるのっていう質問をしたそうです。Yeah. So from then on, I open up, I make the decision to do the business, and I was born in Malaysia. So I post on Facebook, and my Malaysian friends really embrace it. So many of my team is in Asia, and because I live in Japan, I had some Japanese connections, and that led to Mongolia. So it's all mostly Asia, my team. で、
栄養学校にも通っていて、それでちょうど卒業したところだったので、ヤングリビングのビジネスっていうところで、そのビジネスとして捉えることがですね、その時にできて、でもうなんですかね、やるんだって決めてからは、マレーシア出身なので、マレーシアのお友達にFacebook とかで SNS ポストして皆さん、お伝えしてっていうところでどんどん輪が広がっていったっていう。じゃあ主に SNS でシェアリングされているんですか？ So, how do you do the sharing? Like, do you use the SNS mostly? Or? Yes, and mostly with the people around me, and also on Zoom. And to be honest, everybody that I have enrolled is not a stranger. First is a relationship, and then it becomes a customer, member. But for SNS, nobody say, "Oh, I want to sign up," because I always know them in person. やっぱりSNS でも紹介はしますけど、なんですかね、全く知らない人っていうのを紹介したことはないです。必ず、自分とつながりがある方、にシェアリングっていうのはしています。具体的に、最初の一歩とかどんなふうなシェアリングの方法をされていて、それをグループの方にモデルにさせているのかとか、どういうリード育て方をされているのかとか、ちょっとこれ3点なんですけど1個ずつでいいんですけど、すみません。Do you have any tips or any first step to the sharing? And also, do you duplicate that sharing model to your group? Or あれ3つ目のでしたっけ？リーダーの育成。リーダーの育て方ですね。And also, she wants to know how to educate your leader in your group. Okay, so the first tip is always the oils help you, so you have to really use it every day. You cannot share about something if your heart is not in it. And people can tell if you talk about something and you love it, and then another day you are somewhere else, because in the end you never really enjoy it, So first tip is always to use it. Yeah. まず一つ目、そのシェアリングの第一歩というか、一つ目のなんていうんですかね、伝えできることとしては、やっぱりそこに思いがないとそれは伝わらないので、毎日やっぱりオイルを使うっていうところですね。そこを大事にしています。And so I like to say this to my leaders is, many of us join this business because we want to help others and we want to change the world. But actually the way to change the world is to master ourselves, right? To change ourselves. But not that we are broken or we have to be fixed, but is to become so aware of who we are. And like at the convention they show a quote by Gary Young, and Gary said, if you use the oils often, you will become more intuitive. And when you become more intuitive, you are very intentional, and the people that come in your path, those are the people you serve. So let's say you are so worried, then I don't even know that Bujin is there because I'm so worried about the future, right? But Bujin is saying, help me, and I'm just going to him and say, I'm so worried, So it's really, if I'm very clear because I do my work, when Bujin comes into my space, I know how to serve her, I know how to listen, I know how to recommend because I have experienced it. I see. そのリーダーの自分のグループのリーダーにいつも言ってるのは、その彼たちがヤングリビングをやる理由っていうのは、その世の中を良くしたいだとか、変えていきたいっていう、そういったですね、こう周りに仕えていきたいっていう、それも素晴らしい思いが強いんですけども、そのためにはまず自分自身を変えていくことが大事ですよっていうところ
と、あと、自分自身についてよく知ることがまず大事ですよっていうことを伝えています。And then what the Gary said. Gary said if you use the oils often, you have more intuition. You receive messages. Yeah. And then これゲリーさんの言葉なんですけども、オイルをもっと使えば使うほどそのインスピレーションですね、直感を得ることができますよっていうことをゲリーさんは言っていました。で、その So then if you get my So instruction. then if you are clear and you have intuition, then when someone is in front of you, you can help them. You can serve them. でその直感を得ることができるぐらいそのオイルを使ってで自分自身にその何ですかねこう方向性が明確になってクリアになっていくと、自分の周りにいる方たちのそのニーズ必要性であったりその助けってことに気づくことができるようになってその周りの人たちに使えることができるようになります。そうするとそのねそのシェアリングの機会っていうのはどんどん増えていくわけですよね。And so for duplication, it is important that we want our business leaders to really lead their own groups genuinely, authentically. So the duplication is not the how you lead. The duplication is how we all work on ourselves. そのリーダーにそのデュプリケーションっていう話はしますけども、それcould you say that again, please? Yes. So, example, if we have a duplication system that says when you have a client to share, you say this, you say this, you say this, next step this, then it becomes very robot. Yeah. And the person in front of you is like, oh, she's reading a script. It's not genuine. But for me, the duplication is the leaders work on themselves. They find who they are, and they show up with that confidence. That's why I love to teach emotional wisdom, because everybody can benefit from really finding out who they are. And they become the leaders of their own group that way. And that's why in my team you have teams, very different culture. Ultimately, my culture is honor, truth, and I guess integrity, which means, you know, we don't do things that's not led by a heart, not led by love. But then they are all very different. Yeah. その彼女が意識していることとしては、その何ですかね、マニュアルを用意したりとかそういうことではないんですね。やっぱりこうスクリプトを読みながらこういうふうに話したら次これを話してとかっていうふうにしてしまうと、皆さんこうロボット化していってしまって、そこに思いがなくなってしまうからですね。そういったリプリケーションではなくて、何ですかね、自分が何者なのかっていうのをしっかりと自分自身で、理解してその自信を持って伝えることができるようにっていうところのその自信っていうところの教育と、あと、それぞれが皆さん自分自身の何ですかね、カルチャー文化を持って、グループを大きくすることができるようにっていうところの意識と、あとはですね、誠実さっていうところですね。そこを、彼女がだからデュプリケーションしてるっていうところはその、グループのリーダーの人たちが皆さんその誠実な思いを持ってしっかりと相手に、相手のことをですね考えて対応することができるようにっていうそういったところの部分は、デュプリケーションしています。Thank you. Thank you so much. Yes, you're so welcome. I want to tell you about the gifts I have for you, and you can just go up there and pick out your own, and let you. There was one more that was a raindrop. Yeah. So I just tell you about the gifts. Oh, before we do that, you can spray, you can try. I went to the lavender farm. It's lavender water, rosemary water, and helichrysum water.
そうですね。just spray and try. フローラルウォーターかな。 Floral water. Face You can try care. and pass around. フランスの From あ French. いい香り。あめっちゃいい香り。うわアメリカのコンベンションに。に行ってからフランスの農場に行ってでマレーシアに行って今日本にもう本当に世界一周してきてるので